Ada nagu do mulu didok merulo di Batam ma sukun ni dongan merhiti komentar ni coba matu tu binain padapo na nyatusan mulu didok merulo di Batam omma sede naung sari metu jele dang siene de dupi alai omma na didok na ulau terdosak manang na terhibu manang na terpaksa mau asabui merdele na cara manang na asabui roaka hule-hule si besaku du tujung di vai memerlu di Batam jalan na nia dopa di sosomal peling do hule-hule tulang do de tutu di huta dungi itur di ulau ma hata uleun mabesakut manang naka mopo jadi nggak naguku asa buidu ulau maralaman manang tutong do gari ulau no mangido tangiya so malo naka tuaka nang duheli manguli mom na siring binering dan senedet na berbudi so ni ma pangatusun ni be di pedasi aka raja panuturi ma horas